Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, apa kabar teman-teman? Semoga teman-teman di mana saja berada sehat selalu dan sukses. Oke guys, dan alhamdulillah di kesempatan siang hari ini cuaca sangat cerah. Mudah-mudahan kita semua ya dimudahkan untuk mencari upah, dan mudah-mudahan cita-cita teman-teman di mana saja berada ya bisa tercapai, bisa terlaksana dan terkabulkan sama Yang Kuasa. Amin ya robbal alamin. Dan ini adalah limo. Dan ini juga limo ya, limo. Kita berhitung dulu ya. Cie, duo, tigo, ampe, limo. Jadi ini juga sama namanya buah limau. Buah limau ini ya mengandung antioksidan, mengandung vitamin A, vitamin B, vitamin C, serta vitamin D ya. Sangat bagus sekali, sangat cocok kalau dikonsumsi ya. Dan buah limau ini ya sangat bagus dijadikan penyampur makanan ya. Untuk menghilangkan bau amis juga boleh ya. Bisa dibilang untuk menghilangkan bau hanyir pada daging atau pada ikan ya. Tinggal diperas airnya. Dan jeruk limau ini ya sangat bagus sekali dijadikan obat batuk. Ingat kawan, kalau obat batuk dari jeruk jangan sampai dicampur kecap ya. Jangan sampai dicampur kecap. Harus jeruk aja gitu ya. Bisa dikupas gitu ya, atau dibelah pakai pisau seperti ini ya. Ini ada pisau. Kalau dikupas agak susah karena kulitnya agak tebal gitu ya. Sama saya akan dipotong aja dengan pisau ya. Kebetulan tenggorokan saya juga lagi nggak enak nih, lagi nggak nyaman gitu ya. Lagi radang tenggorokan juga bisa nih pakai obat ini ya. Karena nenek moyang zaman dulu gitu ya, nenek moyangku biasa menggunakan obat-obatan tradisional seperti ini ya, dari bahan alami. Kalau zaman dulu ya, jangankan beli obat gitu ya, untuk makan sehari-hari pun juga sudah bisa dibilang tidak cukup gitu. Jadi terpaksa ya mengandalkan obat tradisional gitu ya. Benar, saya juga ya sering mengalami, dan abah saya juga dulu ya seperti begitu ya. Diperas kawan airnya tuh banyak tuh. Ya. Dan ingat kawan ya, jangan terlalu banyak mengkonsumsi limau ini ya. Kalau terlalu banyak konsumsi ya, mengkonsumsi akan rasa power ke gigi. Tahu kan power? Power itu bisa dibilang ngilu ya. Gigi akan terasa ngilu karena ini asam gitu ya. Rasanya asam sekali kawan. Tidak manis, ini asam ya. Tapi meskipun asam, rasanya kawan sangat segar sekali ya. Tuh. Sudah ya diperas. Tuh. Jadi segini airnya, kita coba minum dulu ya. Ini untuk obat batuk kawan ya. Dan bagus juga ini untuk meningkatkan imunitas tubuh ya. Apalagi di musim seperti ini sangat bagus sekali untuk memperbanyak mengkonsumsi buah-buahan atau mengkonsumsi vitamin gitu ya dari buah-buahan. Ya, aku coba dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Harus bismillah dulu, harus berdoa dulu gitu ya. Asam kawan, ya ampun. Nih buah limau ya, sangat asam sekali kawan. Dan terima kasih kepada teman-teman. Semoga teman-teman di mana saja berada sehat selalu dan sukses. Oke guys. Wow, mantul suruntul. Bye bye.